Nyob rau txaus hlub xwb na. Zoo os, zoo zoo os, yuav pais pov pob ua si na ntxhais na. Tuaj saib na. Peb sawv daws tuaj saib. No peb tuaj tshoob txog no peb tuaj pom lawv ib tug ntxhais, nws tsis meej pem lawv muab nws kaw li no na. Lawv ua lub tsev yam no rau nyob. Lawv ua lub tsev no na, hlub kawg na cov kwv tij sawv daws na. Hnub no kuv tuaj txog qhov no, txhob txwm tuaj saib tus ntxhais no na. Hnov tias txhob txwm tuaj saib tus ntxhais no na. Nej sawv daws pom ho thov pab hlub thiab os cov kwv tij neej tsa sawv daws. Muab hle rau pw yam no na. Ua kom txhob khiav na. Txaus hlub kawg na. Cia tuaj nyob ib leeg nram hav kas fes xwb na. Txaus hlub kawg cov kwv tij. Lawv tsev nyob pem no. Qhov no hav zoov xwb na. Nyob rau lub zos Huab Dais, moos Qhov Txais na, khueem Vas. Peb tuaj tshoob txog no ces peb tuaj saib na. Tsis txaj muag mas, tsis txaj muag. Tsis txaj muag mog. Txiv hlub kawg na. Nyob ze ze hav zoov no xwb, ib leeg xwb, txaus hlub kawg. Nyab, nej nrhiav ib daim pom koj khwv nws qhov no, koj khwv nws tus ntoo no kom nws tshiav tshiav no qhov no txhob tos mas. Ces nej no ces nws xauj ntawm lub qhov ces nws tshiav tshiav ces no qhov no tos, peb sab no los nej muab tws kom zoo zoo rau na los. Muab tws kom zoo zoo na kom nws tshiav tshiav los thiaj li tsis tau no sab tus no mog. Nyab os, kuv tsis muaj ib tug ntxhais li os. Kuv pom me nyuam ntxhais no kuv hlub hlub kawg os. Kuv yeej tsis muaj ib tug ntxhais li na, muaj ib pab tub xwb na. Tuaj pom cov ntxhais no kuv hlub hlub kawg na. Tuaj coob kawg na, peb tuaj saib. Ces nej muab uas nws tus ntoo no muab ib qho koob lab ib daim pom tuaj khwv qhov no kom zoo zoo os. Thiab nej muab qhov no txov leej kom du du, qhov no txov leej kom du du. Nws xauj xauj no thiaj li nws ob sab puas tsuaj tsis to na. Li ntawd na. Hais lus no na. Txaus hlub kawg na.